ngasi se nung si chu kan sida tawi se asida nupi ani lakiba sidi khulakbagi mayumda leiba sahardagi lakpi masak phajabi leisabi ani dunine tandum phana sare ngahak tum khai khige ado kaino moi ani se kibaga amda phawdam jalo ahing sida umangdomda lakiba sibo ai tumina ngahak moi anigi matung inaraga moi tawibase karino yengage adubu miraga thoibikana jungle aduge manungda chansin ba hek hawrakpaga ku puba mi mari aduna laison sonduna lakpagi makhoi ani tarami ku puba mari do aduna lakpagi makhoni tari base karino tari ba makhon sidi ku puba mari do lakpagi khonjeni ne tari basidi karino aigi tungnomdagi oina makhon se taina laithoktuna yengbada ku puba mari aduna mage tungda leptu leramba ubadagi khangammi